coba dua ya. Jangan kaget ya. Si hiji di tuh. Dua. Oke, jadi pertama-tama kita sediakan relay 4 kaki, dan ini klakson Denso, dan ini untuk kabelnya ya. Jadi kita dibikin cabang, jadi kayak huruf V begitu kan, dan ujungnya saya kasih sekun, dan kita bikin dua ya, dua kabel, jadi bercabang semua, ujung-ujungnya kasih sekun semua ya. Ini ujungnya ntar kita masukin ke klaksonnya, dan ini untuk yang sekun ini tuh di kaki 87, dan ntar kita masukin ke klakson, dan yang satunya saya taruh di boxnya, karena kalau ditaruh di ini itu enggak ada tempatnya, jadi saya taruh di box lampunya. Oke, jadi sekarang kita rakit dulu aja untuk pemasangannya. Oke, sekarang kita pasangin dulu. Nah, ini dia untuk yang kabel bercabang tadi ya, yang ujungnya ini ke negatif atau ke rangka motor ya, ke ground. Yang tadi Boleh lah dibikin yang cabang itu, daging yang satunya yang ujung taruh di ground atau rangka motor. Nah, anu kumaha aja. Kita pasang dulu. Bisa nokuma terus. Oke, kita kencengin biar enggak oblak ya atau kendor. Biar enggak gugubrukan. biasa motor aing ngerem. Sudah terpasang, dan yang ujungnya ini kita ntar masuk satu ke relay ya. Ini maaf, relay satunya ke klakson satunya, dan yang ujung satunya itu ntar di klakson yang ke satunya lagi, karena ini kan pakainya dua klakson ya. Nah, untuk relaynya kita pasang dulu. Nah, yang udah ada kabelnya itu relaynya itu di 87 ya, 87, dan bercabang juga, Aing masal bae ngol-bolan ge. dan ujungnya juga yang dua itu ntar masing-masing ke klakson. Nah, untuk yang relay 85 sama 86 itu soket dari bawaan motor ya, dari bawaan klakson motor dibolak-balik juga sama aja, yang penting ke 85 sama 86 ya. Oke, Tapi emang pasang isinya dulu loba-loba. yang bawaan Loba-loba yang ngerembes dari motor nah ya. ayeuna. Paku payungna. Oke, sudah terpasang untuk soketnya. Dia tunda di awas. Nah, tilu puluh can di brand kabel bro. Oke, kita rapihkan. Nah, ini ganti deh. Kita potong kabel dulu ya untuk penyambungan dari relay kaki 30 ambil ke positif 12 volt ya. Jadi begitu
kontak on itu langsung mengeluarkan tegangan ya, atau aliran listrik 12 volt. Jadi output kontak ya, kita ambilnya. Kita kasih sekun dulu ya untuk ke relaynya. Adisia neangan apa? Ada yang mau beli nggak itu pelak? Pelak Vario 125. Itu Vario kan 125 tuh. Dia baru pakai 3 bulan. Iya, ini apanya juga udah ganti itu piringannya. Piringannya mah iya. Nanti dia Mungkin bisa nego atau berapa dia mintanya? Bingung deh. di si Ayanu rek meuli pelek Vario 125 karena 3 bulan nih pemakaian 600.000. 1 juta. Nah, Ya mungkin bisa nego. sekunnya sudah terpasang dan Gua sama ngomong gua suka gua tabokin muka. tinggal ini kita Ngapain lo kasih kalau gua yang buka lo? selang bakar dulu ya, biar aman, Selain banget sih lo. biar tidak menimbulkan konsleting atau aliran listrik yang keluar dari kabelnya. Ini lokasi dari mana nih? Tahu-tahu aja nih. Tahu. Wah, Dari paus. Ngendus. Paus gue minta ayo buat. Paus emang hari apa ini? hari apa? Cuma Kebanyakan Sabtu. potong ini korban. Potong bulan. Dapat. Ya, Allah. Lu yang nggak dapet bos. Iya. Apa? Jai. Ya bukan gua Pasar gua mah tiap hari juga main daging. Kenal sama Gua nggak kaget kalau daging-daging. Tadi gimana ya? Apanya? Yang tadi Apaan tuh? yang di sono. Ya. Yayasan. Oke, sekarang kita tinggal pasang ke kaki relay 30 ya. Dapat berapa kintal? mana aja? Lu bukan minta 2 buat anak jompo gitu. Aja itu gimana urusannya? Itu pernah gue yang ngangkut situ. Yang mana? Yang itu yayasan. Asrama. Oke, sudah terpasang dan yang Tadi lu ujung sama si satunya Aweng. kita Enggak ambil ikut gua ke itu. arus 12 volt ya. Yang bakar Jadi mobil ambil lo dah. dari on Ah, kontak. nggak ikut. Doni tuh. Dan kebetulan ini motor Doni Sport, lah, jadi kita ambil Iya. dari Karung tuh. kabel ini ya, charger itu Aweng. Bawa apaan? yang buat ngecas HP. Jadi kita ambil yang arus 12 voltnya. Ayun salah paham. Kenapa? Kan yang tukang sapu di sana namanya ini si siapa yang itu Oke, bukan si tukang sapu sana. paus. Oh, Oh, si Salah. SPA. PA dah pokoknya itu. Kenapa emang? Terus gitu ya. Itu yang jatah anak-anak udah diambil belum? Mana tahu, gua bilang gua kan udah nggak di Oke, sini sudah lama. terpasang. Susah kalau ngomong dia susah. Kita Saya tinggal cuma bilangin doang, isolasi main udah diambil belum? biar rapi, Pokoknya lupa, biar ya enggak kan? kena Kayak air. dulu tahun dulu lupa. Terlalu berburuk sangka deh itu. Iya. Tahun dulu kan lupa itu sampai bau. Lalu nanti taruh di kulkasnya bau. Apalagi kan sekarang dia udah banyak keluarganya. Makin menjadai. Mau baik malah disalah tanggap. Enggak, makanya saya cuma bilangin doang kalau udah diambil ya udah diambil ya udah. Belum lah, masih belum. Oke, jadi sekarang yang ujung satunya Ya bayinya udah bagi. kita tinggal pasang ke klakson yang satunya ya. Anak tahu dong. Kita coba dulu Harusnya anak tahu. nyala untuk yang satu. Enggak izin aja. Oke, sekarang kita pasang yang satunya sekalian. Dan ini dia yang satunya saya pasang di dekat lampu ya. Gue curiga juga gua
gue rodok sama gue ya. Ya kurang ya. Tadi tetap aku disolasi. Anjing eta rokok goblok serutut. Sampai lepas pasang dia mah. Oke, ini kita isolasi dulu. Ini untuk kabel senja itu. Kalau kayak kita pasang dulu ya di klakson yang satunya. Iya jadi ya. Oke, sudah terpasang, kita tinggal coba dulu untuk suaranya. Jangan kaget ya. Kita kontak. Si hiji di. Tuh. Dua. Oke, cukup sekian dari saya. Tadi semoga bisa membantu tuh jadi ini jauh semua. Sampai jumpa. Senang guys tadi.